Les aventuriers de la gastronomie, Amir, Mizuyo, Janet et Gaston, reçurent une carte mystérieuse avec des caractères chinois et une image d'un plat alléchant. Ils se rendirent en Chine, où ils rencontrèrent un vieux chef nommé Li Wei, qui leur raconta l'histoire du Kung Pao Chicken. Il y a longtemps, dans la province du Sichuan, vivait un guerrier nommé Kung Pao. Il était connu pour sa bravoure et son amour pour la cuisine épicée. Un jour, il sauva un village d'une attaque de bandits et en remerciement, le village lui offrit des piments, des cacahuètes et du poulet. Kung Pao décida de créer un plat en l'honneur du village. Il mélangea le poulet, les cacahuètes et les piments avec de la sauce soja, du vinaigre et du sucre. Le plat était si délicieux qu'il devint célèbre dans toute la Chine. Cependant, un mystère entourait la recette. On disait qu'elle contenait un secret qui pouvait apporter la prospérité et la paix. Les aventuriers, intrigués, décidèrent de résoudre l'énigme. Ils explorèrent le village, parlèrent aux habitants et apprirent que le secret était caché dans une ancienne pagode. Mais pour y accéder, ils devaient résoudre 3 énigmes culinaires. Après avoir résolu les énigmes, ils entrèrent dans la pagode et trouvèrent un vieux rouleau avec la recette originale du Kung Pao Chicken. En le déroulant, ils découvrirent un proverbe chinois écrit au bas de la recette: « La nourriture est le ciel pour le peuple ». Ils réalisèrent que le secret du Kung Pao Chicken était dans sa capacité à rassembler les gens autour d'un repas, à créer des liens et à partager des cultures. Les aventuriers remercièrent Li Wei et promirent de partager le Kung Pao Chicken et son message de paix avec le monde. Ils retournèrent chez eux et organisèrent un grand festin où ils servirent le Kung Pao Chicken à leurs amis et à leurs familles. Ils racontèrent l'histoire de Kung Pao et partagèrent le proverbe chinois, inspirant tous ceux qui étaient présents à valoriser la nourriture comme un moyen de rassembler les gens et de partager des cultures. Li Wei, qui avait secrètement suivi les aventuriers, sourit de loin. Il était heureux de voir que le secret du Kung Pao Chicken continuerait à être partagé à travers les générations.